Nisim leitungah nang ka na hoih lia dang om ken ciang. Taksin thu hi. Aw ken zong hong lel ning, sim lei mi za tam lai-a kong it pen ahi, sim lei bei dong nang a ding hi tang. Taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawm in, en kantan khawm ni. Lunglau ken ngaih aw, na kiangah kei hong om den ning. Sing dang en lo mah ciang, aw, suan khawm ni. Ngaihna mel et lo, mai mitsuan et cim thei ken. Hih sim leitungah nang ka na hoih tang dang om ken ciang. Taksin thu hi. Maw ken zong hong lel ning, sim lei mi za tam lai-a kong it pen ahi, sim lei bei dong nang a ding hi tang. Taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawm in, en kantan khawm ni. Lunglau ken ngaih aw, na kiangah kei hong om den ning. Sing dang en lo mah ciang, aw, suan khawm ni. Ngaihna mel et lo, mai mitsuan et cim thei keng. Hih sim leitungah nang ka na hoih lia dang om ken ciang. Taksin thu hi. Aw ken zong hong lel ning, sim lei mi za tam lai-a kong it pen ahi, sim lei bei dong nang a ding hi tang. Taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawm in, en kantan khawm ni. Lunglau ken ngaih aw, na kiangah kei hong om den ning. Sing dang en lo mah ciang, aw, suan khawm ni. Ngaihna mel et lo, mai mitsuan et cim thei ken. Hih sim leitungah nang ka na hoih tang dang om ken ciang. Taksin thu hi. Maw ken zong hong lel ning, sim lei mi za tam lai a, kong it pen ahi, sim lei bei dong nang a ding i tang. Taksin thu, taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawm in en kantan khawm ni. Lunglau ken ngai aw, na kiangah kei hong om den ning. Singdang eng lo mah ciang, aw, suan khawm ni. Kiza hiam ngai leng maw? Pai ta khat hin ci. Kingah tai pai ta le kilawm. Ana khat hong tuak ve maw? Hello, hello, hello. Dam kim ta hiam aw guai? ZDF Live pan nang muak ung ei. Hong lut masa peuhpeuh in na share ziahziah dih vo. Tuni pen nop cisak mahmah ni. ZDF Live panin ah Valentine's Day kimuhkhopna, itna ngaihna vive za ding hi manin ah nuamhuai mahmah, lawphuai mahmah maw. Tuni in ah ko tegel hiah Pu Thangpi tawh kei Mangsen in ah Pi Lulun zong den ciangin ah hong lut ding ci-in ah i vekin ah kimukhawm ngeingai ni. Pu Thangpi, la khawng hong dih a, tawmkhat hong lai dih a, ahih kei leh kipan toto dih a. Kipan toto leng hi mai lo dih mah tawh, i hun zong hong cing hi ta hi teh. Ai ve hi mah teh. Hong en na kuamah peuh in ah hehpihna tawh nong na share sak ngeingai nading un ah thum nuam hang ei. Tuni bel tangval om lo ding. Papite. Papite in thu gen ding hi mawk in ah. Love story khawng bang gen vua le bang bel sit mahmah ding ci ni. Laibu sim khawng hi lo maw. Movie sung khawng pan a copy hi lo. Real story khawng hi lai ding hi guai. Dotna dawnna khawng zong om lai ding, den ciangin ah. Tuate, live panin ah hong join nuam nam vua le zong maw. Den ciangin ah, Q&A, question and answer. Dotna le dawnna mate tua khawng zong i neih nop le live panin ah hong join nuam nam vua le zong, hong zasak leu cin comment ah hong na gelh leu cin, Zoom ID le password mate tua kipia in ah, den ciangin ah live ah kimukhawm ngeingai leng. Hih zong thu hoih khat om lai ei. Sawm le, kei kiangah 15 bangin hong na en neih man un ah nakpi takin ah lungdam ei. Ngak lai pian leng mah tawh, leng khat. Hi. Hong na share sak ngeingai vo. Thumanpha tuamtuam, tunai thupiang zaw deuh mate, tuamtuam khong zong a hun cu inah, hun i ngah nung cu inah den ciang inah gen to lai ni. Dotnop khong na neih ua le maw, na na kiging khol vo. Tua hi, tua hi ci om tuan lo maw, dotnop bangbang. Tua pen na na kiging leute, den ciang inah, pawlkhatte bel a sensitive lua ci dan khong mate, dawnhuai lo khong ama le tuate pen kidam kup zaw ni inah. Ahi hang inah dawnhuai le genhuai nong dotnate uh ama le ko hi theih dan inah mate, hong dawng ding hi ung cih zong tua kizasak nuam lai hang ei. Na share sak ziahziah vo guai. ZDF pen na kinak sep sawm mahmah hi maninah, pongman takinah kal khat inah, kal nih cianginah khat vei ta mate, kha khat inah nih vei bang, tawm peuhmah a tawm pen live tawh kikho den leng cih ngimna kineinah, tua lo i sum i piakkhiatnate mate, tuate zong manpha takin a kizang ding hi cihte khawng zong pen a tungin ang kigen khin ahih maninah, muanhuai le lunglawphuai mahmah, kam le minam a dinginah khantoh nading mate, betsong Kawlpau bang kawm le hanginah betsong phunphiu tuate yi ci ni maw? Naingan yi bek hi lo, political bek hi lo mate, naingan yi bek hi lo, hih thu le la tuamtuam i nuntakna sungah mate a kisam ding ahi, a dang, lumu yi ci mai ni maw, lumu yi lam khawng ahi zonginah, hih social lam tawh kisai ahi zonginah tampi tak khantohna a bukim inah khangto ding cih ngimna hi inah, tuhun tawh kituak inah mate, koici inah khangto ding hiam, AI hun hi ta mawk in maw, tuhun pen in Gen Z hi inah, i khangnote bang maw Generation Z hong hi kei ta inah, Generation Z ci leng maw, a dingin i pau tawh Z ci ziuzeu leng inah, tua hun khawng hi ta, tua tawh kituak inah koici inah i naupangte mate, i khangnote pattah thei dinga cih khawng ahi zong mate, tuamtuam ahi zonginah, nau hi concern, na lunghihmawhna uh maw, tuamtuam zong hong dong leu cin i nuam mahmah ding hi cih tua zong zasak lai ngei. Dominic maw, comment khat hong sim pak ni ngei, makaite kong gen nop khat ah, tawmin Zomite i muhkhop nadingah thau tawite hong kihel thei kei leh bang a khiatna i tup i sawm tangtung ding a hiam cih khat maw? Ai ve tua zong Pu Thangpi na na ciamteh uh. Den cianginah dawnna mate, ei i hokhopna maw? Tua zong gen ni. Hoih mahmah ei, topic hoih khat nei hang ei. Inah a dangten zong dong lai vo, a tuamtuam maw? Anything ci phial zen pai ni maw? Tuni bang bel kingaih ni, kingaih ni bang ci gen se i pau inah Valentine ding pen. Ki-it kingaih ni ci phial zen dia ei pau in bang maw? A Valentine's ba zang lo ding hi leng, a tua min lian bang a zang lo ding hi leng maw? Ki-it kingaih ni hi mawk inah tuni pen itna ngaihna tawh kisai ahi zong maw, tua lam tawh a kizawi tawn ahi zonginah, tangvalte khawng ahi phial zongin e, koici inah nungakte ka hopih diam a ci phial ahi zong ahi na. Nungakte inah koici inah pasalte hopih ding ka hi ua ci phial na hi uh zong maw, tua khat peuhpeuh ci ni. Tuak taktak inah maw, tuni a pen bel open taka kimuhkhopna hi e guai. Zak nop mahmah ding hi. Kei bang zi ka neih zawh tun ka tanu bang kum 18 hong cing hi ta mawk inah, ka zi neih zawh pen 19 ah kum 20 bang lut hong hi gimgam kei ta sam. Gimgam kei experience maw? Marriage experience 20 years cih gimgam di lo dia. Cih bang hi tai cia tua sungah a vekpi inah, i tel zong i tel kei zong ci mai ni maw? Tampi tak mah a kiphuto kum 20 experience kinei ahih cianginah tulai khangthak a kiteng thakte na hi uh zong mate, in nupa ka cih khawng ahi zonginah tuamtuam maw? Nau hi nong dot nop uh a mai zong, na gen nop khawng uh, tuni pen hih sung panin a mate suakta ngiat ding. Na pen ei pian kemkem leng pen lauhuai peuhmah maw, tua pen i sungah thu khat pen kem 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 inah tua sanga pen deihtak suahkhia ding mate mipi lakah, mipi lakah mai ni maw? Mi tam ei bek ahi lo. I theih dinga tua na genkhia leng pen tua pen pressure relief ci-in ah, cooker khawng dong a pitna om kei leh mate puak kham thei. Tua dan mah bangah tampi tak phatuam hi cih zong ken tua hong gen nuam hi. Tua hi ciangin ah, i lungsim ah a om bangbang mate, gamvai ahi zong, i dan i lungsim ah ci ni puak lah a i neih, ahih kei leh a om velval mate, tuate khawng pen mipi lakah i dot khiat tua dan a suak taktak a mate, question dong, dotna khawng dong in ah i cih khawng pen a hoih mahmah. Cidam nang a hoih mahmah khat hi maw. Tua ahih manin ah suak taktak in ah tuni pen live ah hun zang khawm ni. Lawmte tawm khat ngak lai ni maw. Tuni pen pawlkhat bang Valentine pai a buai kei uh hi ven tawh. Nupa tawm kingaite zong, nupa ahi zong mate tuamtuam party ci mah. Naupang noten bang Galentine ci se na. Naupang note bang, numei noten bang Galentine cih khawng nei se uh na, amau zong a lawm ngaih nei bek hi nai lo na, amau le amau lawm ta teng mate, tua dan khawng a pawi khawng party khawng bawl ngeingai om maw. Dan. Tua ahih manin ah tuni pen suak taktak in ah nop ci takin ah hun zang ziahziah ni. Biak Thang Zomi in ah IZPC ah mipite meeting a kah thei uh tam ci. Tua ciangin ah kidawng to ni maw. A tungah zong Dominic in zong khat dotna nei khin maw. Thautawite hong kihel kei leh, bang hiam, i pawi, bang i peace conference mate, a thupitna ahih kei leh, a hang maw. I bawlna a hang man a nei diam maw. Ka laisai Pi Liu Lun zong lut tai siuseu bek a, ka laisai nungak lai mahmah bang mawk bek cia. Lawmte nong mu le bel, tuni Valentine khat hong khak ngeingai nuam mawk in ci nang bel. Na aw ki-mute a ia. Aw. Itna ngaihna khat gen ngen le ta kilawm ei, na aw ki-mute lai le kilawm. Microphone ha. Kei za lo ka hiam bel thei lo maw. En khawng ciang la khawng sa lai le te hoih di maw. Love song khawng ci na, nidang, pianthak cil ci ding maw. Khanlawh cil lai khawng bang mate i Zogam bangah. Tu ciangciang khawng dong i phial le a love song khawng dong siaten a khak mahmah pawlkhat om bang mate. Love song sa lo ding, ngai lo ding cih khawng maw. Tuamtuam om in tuate khawng dong ei hi muhna tek dong gen thei ei. A kisam mah hiam maw tawh, a love song khawng dong cih khawng. A tuamtuam. Na share sak ziahziah vua guai. Na tulai bel buaina ei buai tek tawh mate ei pawi vai ei zongin ah ei personal innkuan vai ei zongin ah, pawi tuamtuam tawh ei hun tek kizang pian in ah live a zong mi tua zah pian a kitam khol lo maw. Ahi zongin ah i dan a i kimuh khop ciangin ah, thu manpha khat teitei mate i ngah theih nading tua pen thupi peuhmah. Tua ahih manin ah ei zong ya, makaite zong hanciam takin ah, hun tampi mah pia a, preparation hong na bawl hi ung cih zong maw hong theisak nuam lai ung ei. A kiza ta hiam o thei kha ngei pu mah. A lai sai. Hoih seuseu mahmah ei. Kah pasik mahmah bang ei, puak selsel. Lungdam hang ei, kimu lo sawn mah ei. Nang e le kidong le hang, na zi bang pia na hia le tuni Valentine's Day maw? Piak thei khempeuh na piang ei. A ci bia ze. Huam tak ei maw tawh. Tua bel uang lo pian ei. I ma su pong san leng hoih in teh. Ei mite vai a cih gut dan a maw. Hong ngai kei kong cih kei nak leh. Hong ngai lai kai ve. A cih ziau dan maw. Nupa seminar khawng ah hong ngai ing, I love you khawng kici ding cih Mangkangte hi, bang a midangte na amau tua dan gengen in ah. Ei mite a pen a tua sese kul ding maw, hong ngai keng ka cih kei nak leh tua basiahsiah ngai kai lo ke. Cih ziau dan. U Thangpi ne le bang pia na hi uh hiam maw? Tuni Zomi pasalte maw, tawm khat i sit bawl kei leh a thu a thei in te taktak vel lo e, a tamzaw maw, a taktak a Zomi sitte Pawlkhatte bel tawm khat bel na khangto zaw deuh in a pia thei thei ta zong om. Pu Thangpi sit khia dih ni ei tuni. Mah, tuni Valentine Day ni, itna kilah deuh ni ci mah, Pasian mahmah in zong amah itna hong lak khia masa e maw. Ina, nupa kal mah itna mah kilak ina bang ci dei a, a thak, kithak suahsak e. Pak khong mah kipia le hang tua leh, neng khat refresh i hih ngei loh ci mai maw. Khat ang hi leh. Tua na khat, i summit i neih lai-a pak hong kipiak cil khawng dan a maw, kei a bang zong. Ciamui gen maw khang ina. En, ko bel, inn sungah tua dan a special khat a ka hih khat bel om sam maw, traditional a. Naupangte zong, amau siate khawng zong pia den khawng ciang den ciang zong gen nin maw. Valentine Day tawh kisai. En sang lam bang a zong naupang ta ding a limtak a, sang sia ta ding a hihsak cih khawng maw. En tua bel om tradition khat a maw. Oi e, tua leh na cang, na khangto zaw deuh ut ci. A tam zaw bel, khangtona om zaw deuh hi. A hiangin bel, a pia lo bel kitam zaw ngel in teh Zomi papite maw. Zite lamet loh pi khat khawng pia leu teh ko bel na nuam khinkhian ding e cih dan maw. Cih dan hi e. Ven, a thu a bel ei sungah i zat pen hong sawt nai lo bilbel suak kik e. Ahi Valentine khawng bang maw. I ngeina tawh tuat leh. In hi gam khangto khawng i tun ciang, i zam mun kimu mun zaw deuh, khuapi sung khawng i om zaw deuh ciang cih hi in. Tua hi kei leh i khamtung peuhmah singpuak lo puak, lo kho singpuak laitak a Valentine ta dih ding a cih pen kitam zat lian lo mawk ahih ciang maw. Tua khat zong om in, ahi hang bel tampi tak ei Zomi sungah i itna bang ci dia negotiate ci ding maw, zawzena maw, itna kilamzia pen tampi tak i khangto mahmah in mun kei bang maw. Valentine's Day bekbek cihna, tua leh sau vei lo a, Zomi Nam Ni zong tung ding ahi na. Even. Tua zong tawm khat hong malep dih o, Pu Mang Sen no Tulsa lam a ten na thupi bawl sawm zo uh hiam cih khat maw, mipite theih dingin zong. Ko kiangah, tun, ko bel a ni mah a bawl den maw? Oh, hi maw? He, 20 ni. Bang ni, bang ni tawh kituak ta leh. February 20 ni mah a bawl lian. A lai sai na sia ei, na sia ei. Tua khat pen ko na zang bilbel in a lung uh nuam ci ding maw? In, a yang bel mun dang a te a di bel, nasep khawng tawh i ciang a lem lohna tawh a bawl ngei ngai bel hi na, a yang ko bel tua 20 ni mah na zang ung ci tua patna na maw? In, zinmang dingin ah tutung pen, Pu Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing maw? Amah zong Tulsa om ahih ciangin, in ah amah zong, a kum khawng zong tam ta, in nidang khawng ciang zong, hih dan in ah mipi lak khawng mate, hong dingding nuam nawn khol kei leh, hong dingding zo nawn khol kei leh ci-in ah, am bawl in ah, amah zinmang dingin ah na sam ung ei, aman zong, hong lunglut in ah, hong kihel mah ni ngei ci ciangin tua amah tawh a zang khawm ding hi ung ei. Thupi uh ci ei. Pawlkhat ten tuni bawl khin ta mate US a bang. A lawp deuh sawk ve maw? Tulsa te bel na sia uh ci ei. A ni lian mah a bawl tinten neu te maw na sia lua ei. Zomi Innkuan mah in makai maw, tua ahih kei leh Zomi Nam Ni pen a bawl ding tattat committee phoih nei vua koi ci dan. Aw, tua dan om tuan kei ko ba Zomi Nam Ni pen, hih Zomi vai khempeuh pen Zomi Innkuan bek mah in ah len. Maw. In vaihawm khawm in ah, pawlpi khempeuh zong kihel, sum le pai khawng zong, huhna kingen in ah, tun zong kipia ziahziah pawlpi khempeuh in ah, kipia tek, tua ciangin ah, khua kipawlna khempeuh in zong maw. A neuneu khua kipawlna ci ni maw. Tua khempeuh in zong hong piapia tek, den khawng deuh, den deuh mah khawng ah zong, hong message khak khak khawng om lai. In ah, ci dan a ma pang khawm hi ung ei ko kiangah. A lai sai. Thupi uh ci ei, thupi uh ci ei tua bel. A ni mah, lian mah, a ngim tiuteu mah. A sawm thei tek dingin zong i hanthawn nuam lai a ngei tua zong maw. A February 20 ni lian mah in ah bawl thei leng. Pu Thangpi te e, mai Sani maw, Paul Len te dan. Ko kiangah, Sani ni tak lam. Ko naupangte bang lam a sin kei uh hi, a lam sin cilna, Zo lam sin cilna uh hi na nuamsa uh. En amau a lawm le gual zong hong nei tuam uh suak uh maw, naupangte kimuh khopna. Zolam la sin kha ci hi na. Thupi makaite gel, makaite gel siam in a tua tak teng a thupi sa mahmah ing ei. Zomi Innkuan makaite maw. Ai le guai, hun hong pai toto ai te kipan mai dia. Kipan ni. Kipan pan sa bel hi sa mang in a. I hun i gelna tungtawn dan in a mate. Thu um mite i te thungetna tawh kipan in a mate. Thungetna mah tawh khak leng ci. Tua lunggulh ih manin a ken thu ngen ziau ning aw, thungetna panna dingin a. Ina tuma bang liang ka biak uh Pa Pasian aw, tuni in a hih bangin a ZDFI, Zogam Development Foundation Institute kipawlna tawh ka mipihte uh koici in a lamto dinga, koici in a khangto thei dinga, koici leng kipumkhat dinga cih ngimna tampi tak tawh Topa ka kipatkhiat uh ahi ZDFI Live tuni in a mipi tawh kimuhna khat vei nei kik thei dingin a hun hoih hun pha nong pia ka lung uh a dam hi. Hih ka hun sungte uh ah Topa nangman nong thupha hong pia inla, ka gente uh, ka kikupte uh mipi a dingin a khantohna le gam le minam a dingin a a hoih khat, mi khat limlim tungah ahi zongin a ka ngah theih ciat nading un a Topa a manpha hun teng suaksak ta in. A patna panin a tawp dong nong ompih a nong kithuahpih ding te in a Jesu min tawh thu ngenin kia pung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Ai ve le guai, hong en kuamah peuh nakpi takin a lungdam hang, comment te zong den a i gelh dan mah in a, den a i gelh sa mah bangin a hong gelh to un la, hong na zom toto le uh cin maw, den ciangin a dotna le dawnna te zong nei nuam i manin a tua khit banah mipi hong en sung panin a, hih live ah hong join nuam na om vua le zong tua pen suakta takin a tuni pen ki join thei, tua i manin a comment ah hong gelh le uh teh, ko ya a link mate, Zoom link khak ding hi ung cih tua zong tangko nuam ing ei. In, tuni pen den ciangin a Pu Thangpi in a ama, aman a Valentine Day tawh kisai maw taw, koici dan hiam cih tua ama kiang panin a genna zong special in a ngai lai ni in a, tua ma in a Pi Lulun, nang hong pan inla, lady first ti mawk a cia tuni pen, a diak phadiak in a maw. Ok. Nang na gen nop ama le hong zom dih o. Khut pen na tawh muang ngei ngai dih ni guai. Phiang, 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 phiang. Ok. Valentine's tawh kisai maw? Hei, tua i zong na he, tua lam tawh maw. Valentine's tawh kisai bel, i nuntakna sungah a thupi pen hi ei mate, ki-it leng nuam, i kimuhdah ciangin a, nuam het lo ahi teh ki-it diamdiam zawh nading tua pen, kei ngai, kei bel, Pasian kiang pan hi mah hi pahpah maw. Itna pen Pasian a hi maw, kei teh tua Pasian nei masa tek lehang, i ki-it zawh nadingin a khat le khat kiniamkhiat zong kul sek e maw. Kiphasak lo leng khat i, khat tawh kilem thei lo ding i ciangin a, kiniamkhiat tekin ahi lehang i kiphasak luat leh min koi dan a hong it thei ding, en e mi koi dan a it thei ding mate. Hih itna i nupa kal ah hi ta zongin a, i tate sungah hi ta zongin a, i zat theih nadingin a, kei cih bekbak sangin a, mite tawh itna i hawmkhop theih, i zekkhop theih nadingin a, bangci ding a, i kimangngilh bawl zawh pawlkhat, a beisa a i mangngilh zawh loh zong pawlkhat i kimangngilh sak zong kul ding a mate. Tua khit ciangin a, mailam ah i hoih semsem nadingin a, i ngaihsutna a thak a i puahphat zel zong kisam mate. Tua hi kei leh hih itna khawng zong hong bei thei ahi ciang, i hehna teng masuansuan lehang zong pen ki-itna kilemna om thei mahmah lo ding maw. Tua hi ciangin a, nungak le tangvalte lai bang, nungak lai tangval lai bang hi lehang, khat la heh, khat la heh pheuphau leng cik ciangin a kiteng thei mawk ding mate. In a, khat penpen mah in a kiniamkhiat zawk zong hong kul zel a, a pil pen mah maw khat zong hong kiniamkhiat zawk kul zel a, a thukhual pen mah maw khat zong kiniamkhiat zawk kul zel a, a tua a kiniamkhiat zaw penpen zong a khat pen in kisimmawh bawl lo zaw in, guaite i kigawm theih nading, nungak le tangval bang i kiten theih nadingin a, khat in zong a nitna khan zel thei lehang hoih mahmah ding hi. In a, ciamnuih a cihtakin a, tuni chittumia ni ei teh, tisattu do ye na long ta cih dan diangduang dan a, taktak a i it i ngaih khat a dingin mate kisuan luat zo mahmah hi ei mate. Gen, kei bang i le minam tawh bang genteh zel le, i minam i it taktak, i ngaih taktak le zong mate, Taktakin ah a dang, i minam i itna, i deihna pen, i ngaihna pen, ei i liat, ei i kiphasak belbulna sangin mate i itna masa lehang, tua teng khempeuh i kiphasakna khempeuh hong tuisuak ding a, tua itna in Zomi ah hong gawmkhawm ding hi a, i kisap penpen zong Zomi sungah itna mah ahi teh, guaite ki-it diamdiam ni, i ki-it diamdiam zawh nai kei leh zong thu ngen ni inla, huhna ngen ni inla, mangngilh, i kiphasaknate niamkhiat in ki-it sawm ni ei cih tawh, ken thu kong hong hong ni ngei Pu Mang Sen, lungdam ei hun nong piak. A lai sai, zak nop ei. Itna mah thupi pen mate. In Lai Siangtho sung bang, bang ai a, Eva Pastor Hillary te mangngilh gawp, bang mangngilh gawp ci zen. A mun a mual gen thei luaplop hangin ah, Lai Siangtho Thuciam Thak sungah bang, bang ai a upna, lametna, itna, tua teng lak panin ah itna pen a thupi pen hi ci mate. In, tua hi ciangah itna pen bel nak thupi mahmah hi cih pen, ya, Pi Lulun in gen ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. En ai leh, tua leh, i tuni a i hun zangpi ding. Tuni in ah, i secretary pu, mate general secretary pu, Pu Thangpi in ah, aman hoih taka a kigin khat om in ah. Hih Valentine's Day hong pianna ahi zongin mate koici dan a thu a la, tua teng tawh, tua ciangin ah ama hi gen nop a om bangbang. Ama hun hisak ni in ah, den ciangin ah, a tua khit ciangin ah, den a i gen mate, dotna le dawnna te pawl. Tua lam pai ni in ah hih comment nong atte uh maw, tuate zong den ciangin ah hong dawng ding hi ung cih. Tua hong gen khol nuam ing ei leh. Tu in ah, Pu Thangpi, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh guai. Ka lai, ka lai, lungdam ei. Tuni taka hong en Zomipihte koma peuh, a masa in ah tha nong piak det man un lungdam mahmah ung cih tua hong gen nuam ing maw. En hih bangin ah Valentine Day ni kum khat khit kum khat mate zat theih hun i ngah zong a thupi hi mate. En tuni tak ken kong gen noppi pen a bel, Kawlpau in ci leng, Valentine Day phit pawla pong cih ding hi lo ding maw. A dotna en koi dana hong piang hiam, Valentine Day koi dana hong piang khia hiam cih tua tawh kisai. A tom kim cingin a hong gen ding zong ahi, ei suah ma thamtham kum tul tampi a piang thu hi in maw pawlkhat. Okay. En tanglai hun in ah hih Roman pastor te in amau pawi khat a na bawl uh mate. Hih February kha a laizang kim pawl a na bawl det uh ni mate. Tua pen bang pawi ci hiam cih leh, Lupercalia ci mate, LUPER hih, veilam a dawh ngai ci kigelh suk pen nen leu cin. En tua pawi pen amau bawl den uh, tua pawi ni in ah bang hihpih uh hiam cih leh hih siansuahna, a diakin a numeite maw, hih siansuahna ahi zongin ah, hih pawi khat purging, a hoih lohna khempeuh, bangci a lakkhiatna ci mai ni. En tua pen a ta hih ni a amau hih Roman pastor te in ah a bawl uh. Tua ciangin ah, langkhat za fertility ci in ah, a numei ta dia zong fertility a hoih theihna ding suak ve maw. En tua ding a a na bawl uh ci. En Lupercalia pen tanglai hih Greek te i festival khat pan a, ahi, hih Arcadia, Lycaia a cih tawh a kivalak a om. Ahih kei leh, a kizom ci phial leng a, a kizom phial ding a, a kilamen a ki-um. Hi in ah Greek te in ah, Lycian god ci in amau pasian no khat tawh a kici pan a, ti kelvun tawh a kibawl puante mate. Tua numeite in silh ahih kei leh pasalte in silh in ah tua pawi a bawlna hi ci tua. A ngeina uh a, a zat khat zong hi in. Hi in pawi, hih pawi bawlna mun pen amau mun tuam a nei, hih Lupercal Cave ci in ah hih gu bangci a, gu khat om in ah, tua gu ah room te i mun thupi khat, zong kiciamteh. Ci ni tua tak teng amau kum sima a bawl detna uh hi na. En hih munah bangci dia amau ei dam bang hi leh biakna tau suak ve maw, biakna tung in tua tak tengah a hi uh cianga kelpa le ui tua that inah tua tawh sianthona bawl uh ci hi ve tua hun lai-a maw. In amau hun lai-a pen priest om e tua Jupiter priest, chief priest inah tua pawi hun khempeuh makaih ngiat. In tua tak tengah sianthona pawi kei le fertility ai kei le the coming of spring ci inah tua amau a thaka kisuansuahna tua a bawlna uh ci ni. In hih pen kum za tampi lai thu ci ni maw. Tua i bawl ngeingai Valentine Day pian theih nadinga bang dana hong kipankhia hiam cih tua thu. Pin gen ci ni maw. En amah pen Italy te hi na, 1000 AD 269 mate le 273 kima a piang hi in, amah pen priest ahi mah banga hi nupa kitengte mate tua hun lai-a hi kitenna cih pen amau bangci a ban uh ci ni. En a hangin a khaktan uh in a tua hang man tua pen hi Saint Valentine a na na bawl ci ni. Amau i a genna ci maw, tangthu a genna. En tua pen Christian Church ci mai ni. Biakna pawlpi hong kipat cianga a nung lamah hi Christian Church in a feast day February kha 14 ni a bawl in tua tawh hong kizopna om ci ni. Valentine Day maw. En ahi zongin a hi hun sau hong pai cianga pawlkhat in a Saint Valentine pen khat bek om lo nih bang om hi ci om maw. En tua zong pawlkhat in a hi historian ten, tangthu thei ten a, a gen cianga minam nih sung pana koi zaw pen man ding hiam ci a kitelcian lo. Ahi zongin a, a tamzaw pen hi Saint Valentine pana pen tampi tak thu kila zaw hi cih tua. A tomin a, a kizopna gen ni maw. En khawng hong bawl in a hong zang deuh uh cih tua, tua hun pana hong kipan maw. En tua ciangin a hih 1300 khit a bang piang lai cia hih Pope Gelasius in a Lupercalia tua pawi pen a man tua zang nawn, zansak nawn lo Middle Ages hun pana Valentine Day zat dinga man hong bang cia hong genkhiatna zong om maw. En tua kipan in a khat le khat itna hong kinak zat deuh ci mai ni, hong popular deuh hi cih tua a tomin a gen ni. In modern Valentine Day pen 1700 le 1800 kikal tua khit a kipan in a tu hun a i zat mate, a deuhdeuh a love note ci na hi kingaihna lai khawng kikhak ci ni maw, kigen. Nidang a bang, ei Kawlgam a bang ci deuh hi a, a kikala taite maw, lai kikhakna khong a pia cih khong tawh hong kizang deuh ci ni. A diakin ah England ah hong kipankhia in, 1800 khit a kipan US ah pen Valentine Day cards pen hong kinak bang cia kinak khahkhiat kikhak mahmah ci ni. En tua khit ciang leitung bup ah hong kizel kita in tun leitung bup in ah tamzaw in ah nang zat mahmah ta ci tua. Ciaptehna zong om. Ena tua pen a lui penpen bangci dei a Valentine Day a dinga a lai kikhak tua record a om hi cih tua zong ciaptehna om cih tua. Tua zong tuni takin ah gen nuam hang maw tua. Hena tua khit a kipan a Valentine Day pen hong paito. Billion khat bang kikhak hi cai ve. Tua billion khat val bang maw kum sim. En tua billion khat val pen hi leitung bup suang ve maw kum sim a kikhak a tamzaw pen kumpi hi sangsiate maw en tua Valentine ka tampi ngah pen uh ci. Tua khit ciangin ah it le ngaih a neite ahi zongin dena i kigen ngeingai maw nupa kal sung ahi zongin tua ciangin a dang a kingai tang nungak tangvalte ahi zongin naupangte nangawn amau kingai a bangci a ki-it dan a kilah nading un ah tuni bang zong ka tate uh ko Valentine Day party om in ah a lawmte in ah a pak ve le sam kei in maw letsong khat le khat a ki-itna uh ci mai ni numei le numei pasal a lawm le gual ki-itna ci ni maw en celebration a neih bawlna uh kipiakna zong kizang mahmah hi cih tua tu nai a research a kibawlna tawh kituakin ah tua teng om in ah in itna i cih pen dena a masa lam a i gen mah bangah i biak Pasian in zong lemsa leitung mite khat le khat ki-it ding aman hong deihsak aman hong it masa ci ni. Ena tua itna tawh kituak a eite in khat le khat mai lo na na i sepna peuhpeuh ah kilimen a hi lehang vai tampi tak thu tampi tak hong lemto ding hi cih tua. Tuni tak a tomin a ken tua teng hong gen ning ei lungdam mahmah ei. Chairman Pu Mang Sen nang tung a hun teng ngap kik ning ei. Ai, zak nop ei, zak nop ei. Ina Kawlte cih dan le min si biro a thi mahmah man mati a cih dan maw. Sakol tuang ina sakol tuang a nu maw pa maw thei lo cih om thei gige maw. In tua dan i pian khak loh nading a tuni in ah bang hang in ah Valentine's kici a mate tua i bawl ngeingai hiam cih pen tomkim cing in ah hong genkhia hi. Pu Thangpi tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ngei maw. In ah Valentine kei theihna bel tua hong gen teng ka hi ka lawm kik ta maw. In ah nidang lai a kumpi Roman kumpite pawl in amau galkap deih cio galkap deih ciang a galkapte ciang a naupangte khangnote hi le bek galkap lemsa maw. Papi khin sapiante khawng pen tawm hat tawm sapian deuh dan ei ve hat sa pha lo. Tua hi ciang a hih khangnote pen khangno naupang lai khawng in a zing nei ngeingai mawk leu i galkap ding pen tawm ci lek khat thanem dei ciang ci in ah aman tua a pian dop man a naupangte pen khangnote pen zi neisak pah nai lo mate tua upadi khat bawl in ah tua teng tawh kiten ding pen tawm khat hong bang a hong nawngkai maw. Marriage letthat ding pen tawm khat hong nawngkai in ah tua sunga pen tua buaina sunga pen i Saint Valentine in ah aman mi letthat sim kawikawi mate a sim tham a letthat kawikawi in tua pen a kitheih takteh amah pen February 14 ni a kithat maw. Thahna hong tuak in ah tua pan a a kiciapteh to tak ciang a hih ni pen tua ni in ah ciamteh ni cih hong paito hi in ah hih pen tangthupi khat hi maw a hoih mahmah khat hi in ah itna mah bulphuh marriage mah bulphuh a hong kipankhia hi mawk in ah nakpi takin ah lungdam ei tua nong gen teng. In tua ahih manin ah tu in ah a thu la thei ta i ciangin ah mate hih itna hun sungah ci ni tuni a kum khat a khat vei a kibawl ahi hih February 14 ni mate Valentine's Day ah na it na ngaihte uh ei zongin ah mate lawm le lawm kingaihna bek hi lo maw nu le pa ahi phial zong kua kua ei zong it i ngaihte tungah a lah nading in ah ni khat a kiciamteh hi mawk ahih ciangin ah hih pen zang siam tek in ah zang thei tek ni cih tua khat zong a phawh lawh in ah a belh thuah lai hi ni. Lungdam ei. In tun ya dotna dawnna lamah paito ni in ah hih a tung penpen ah Dominic in ah a gelh masak ah mate, makaite, dena khat vei hong sim kik leng maw. Makaite khawng gen, kong gen nop khat ah ci, a man Zomite kimuhkhop nading maw tua International IZPC maw, a kibawl ding, Malaysia kibawl ding IZPC, International Zomi Peace Conference ah hiam tawite hong kihel lo ding hileh mate, khiatna thupi sawmna tangtung ding a hiam cih dotna hi. Pu Thangpi nang dong deuh, hong dawng deuh leh tua pen. En, kei i opinion ci ni maw, kei i muhzia gen leng kimuhkhop pen a hoih mahmah khat le khat maw. Kimukhawm mah leng khat le khat zong i zia le i tong kithei. Ahi zong i ngimna khat bel om tek. Tua i ngimna i tun theih nadingin ah kihoh masak kul. Dialogue kisam. Tua dialogue i tun theih nadingin ah mi dang i hopih nopte koi dan a suaisawng ding ci ni. In leadership training khawng kah leng koi dan a teamwork bawl ding, koi dan a collaboration bawl ding cih tua kisam. In tutunga IZPC tawh kisai kei muhna bang pen kimuhkhop ding hoih, a vek khempeuh bel thakhat thu in ah kaihkhop nang haksa in cin maw. Ahi zongin ah tua tawh a man hi ziau lo in a van om ding bang ci, tua tawh a man zawh ziau le zong bel hoih ve maw. Ahi zongin ah i man zawh kei leh assignment kipia maw, mai le mun ah koi ci sep leng hoih ding hiam. Ngimna thupi hoih mahmah khat ci ni. Peace pen a kideih ci mi mun khempeuh ah. Deih lua kisa a, US i President bang a Board of Peace bang hong phuan kei a maw. En peace tawh kisai pen a nak kideih mahmah. Ahi zongin ah koi ci sep ding, koi dan a kalsuan ding cih pen a khi taktak pen ei i opinion tek gen leng hong pai dandan sam e. Ahi hanga i sep taktak cianga effectiveness pen khat veivei ei deihsa tung lo. Ahi zong tua pen a sem kha peuhmah in ah lungkiat loh ding hoih thupi sa ing. En dena gen kipawlna dangte pawlkhat a pai zo om ding, a pai zo lo zong om ding, vai tuamtuam kinei ci ni maw. In mai le mun ah tuate pai zo nadingin ah koi dan in ah vai gel leng hoih ding hiam. Tuang pai zote in ah limtakin a mate lungkia het lo a, vai thupi, vai lianpi khat minam bup kithutuah theih nading mai le mun ding. Tu hun thu hi lo, tu zawh kum 5, kum 10 ci mai tua khit ciangin ah a paipai ding ah koi dan in ah Zomite kilom khawm thei ding hiam mate. Tua sangin tu zong kithutuak mahmah nge. En tua sangin ah koi dan kilom thei zaw ding hiam cih tua hanciam huai. En i Kawlgam i naingan yi lehkot zong tampi om in ah tuate zong bang ci dih ah ethuai ci ni. Kawlgam bek hi lo, ei tun mun khempeuh a Zomi cih ciang boundary om lo pah ahih ciang maw. Mun khempeuh om ciang tuate i idea pen koi dan ah sutuah khawm thei ding hiam cih mai le mun ah assignment kipiak theih ding tampi om leh kilawm sa ing, kei muhna bang ah maw. En IZPC kisai pen hoihsa mahmah ing. En damdam in ah tua i zawhzawh lote tu zawh kum bangzah, kum 2, kum 5 maw. Tua dan in ah hih tohtoh ding, i zawhzawh kei le maw. En tua tawh khak pah lo in ah hih to suak leh hoihsa ing, hong ding ci mai ni. Open ended maw, hong ding. Khak lo ding, hong ding in ah a kisap leh tun kipawlna khawng kumpite cihte pawl bang ana khat law i bawl cianga amendment hun kinei e maw. Tua asset policy khat bang peuh hong paw cianga tua pen a lem kei leh en in ah a kik cianga policy hi dan hi leh hoih zong cia khek ding e. In tua pen adaptation ci-in ah ei le ei mahmah zong tua i khekna pen i zuih zawh theih ding tua thupi sang. Mun khat ah tang le teta hi pen ding hi vaw ci a i hih suak teta tua pen sihpih hiau ding e en maw. En i minam zong kisum e. En tua khat kei bang tutung IZPC pen thupi sang hoih zong, Zomi Innkuan USA gelna thupi sang hoih sa ing. En ei bang zong kisam in ah vai tuamtuam tawh tu tung lem zo nai lo ci ni maw. En mai lo mun ah hong om toto le ki-ut mahmah hi. Ei bang Malaysia kum tampi ki omna hi na, Malaysia pana pawl maw, nasi lemak pawl kai ciang ua. En nasi lemak ko, Malaysia bule hun lai in maw, ku om lai Malaysia bule. Malay bule hi. Tua hun lai hi na, ka pai Malay ka tun kik zawh lo kum 20 dektak bang a pha hi na, pai zo leng zong a ut mahmah e maw, hiang, ut, thupi sa mahmah ing. En Malay a om, innte ka sem ding ZAM te zong thupi sa ing. En siate zong in kipawlna, sudong kipawlna khempeuh hi, civil society te zong in a tha pe ni, i hih theih bangbang in maw. Tha kipia ni, kam khum mah kipaih le hang. Tua hi le itna kam khum mah kipaih le hang, i makai ta dingin zong na tampi tak, nasepna uh mazang ding hi cih tua. Ken hong dotna kong dawng khin zo ding hiam, tua teng tomin hong gen ning ei, tom ci hang sau dektak mawk in maw. Pai peuhmah ei, man zong lungdam ci ei. Ina tua le dotna bel tam khol kei ina a tungah, Biak Thang Zomi ina IZPC ah mipite meeting a kah theih uh tam ci ven maw, tua Pi Lulun nang na thei kha hia, mipite a kah khak theih ding. Tua nang nong dawng diam? Kei bang tel lian khol lo hi ngei maw. Tel lian khol lo a hiang kei telna ciang bang bel a phoi a si tuamtuam kuamah deidan lo a, a sap uh ciang thei ing in maw. Ai, nung mipi, nung live in zong ka gensa mah bang un ko ZWP zong ong sam ahi, a hiang mipi khempeuh, a ut khempeuh a kah theih lian hiam cih bel na tel kha keng ei. Sorry peuhmah ei maw. Ok, ken zong tua lian bel, amau hi program lan lian bel ngah kha lian lo i ten mate. En, a hiang kei hong bailap leng kei upmawhna bel a hua a nai-a omte mate. A nai-a omte bel, hih Takapei Suinui Puai ci dan hi lo aih teh maw. In, registration khat om kha thei in cin maw. Tua tak tengah na register nak uh leh ci ding maw. Na zaksak, makaite na zaksak nak uh leh ZAM bang aih leh ZAM zasak leu cin. Tua, makaite hiangah mate dong leu cin. Tua leh amau ong gen thei pen ding hi ci. Tua khat lamen ing ei. In hih mipi pen pai thei lel in ummawh pong heng kau ka hi ci ngaihsutna maw, a utte, a lunglutte, a vekpi in bel tutna khong bang cia kibawl ding cih bel zong ina, denai na cih dan takin a thei khang ina maw, tua khat hi. In tua le a nuai-ah kei hong dong hi maw, kaite ken kong dong kuk ta ve maw, Pu Mang Sen nang Malaysia pai sawm lo na maw ci. Tua i kei a ding khong Pi Lulun dawnsak ding ci lai sam lo dei te. In tuni bel nuam takin a, question na gelh ziahziah ni cih mah bangin a mate na gelh un la den ciangin a tuamtuam ai ciangin a maw, om lai leh ci ni, kong dawn theih dan na maw, hong dawng ding, mipi tawh kimukhawm ding cih lunggulhna ngiat hi. In kei nong dot lian aih teh, hih vai tawh kisai bel kei bel a pai thei lo ding kibot maw. Ina, kei zong ZIUSA sungah zong board member khat hi ngei maw, board member khat zong hi lai, ZIUSA vaihawmna mah hi. Ina tua ciangin a, hih ZDF ah zong om ina tua ciang, local khong zong kisam ahih cianga local Zomi Innkuan maw, Zomi Innkuan Oklahoma zong kisam. Ina ahi zongin a, kipai zo lo pot ni maw. In, ngaihsutna bel tuam tek a ve dena Pu Thangpi cih dan a hoih maw. A hoih vive hi, mi kimuh khop ding pen a siam kei. Kimuh khop kankan a, a thupi om lo maw. In kimu ding ina kam kikum ding. Ahi ta zong ina, i paina i sum bei zah leh mate, i hong pusuak ding, Mangkang ta ciah leh outcome mah tawh i ngah ding, a kituak ding hiam cih pen, kikhen khai tek maw. Tua i tak cianga sum le pai haksatna khawng zong pen, tua i pai kei tang ina zong, i gei a khat tuni bang Valentine Day ci leng pak theih takin a hoih mahmah khat khong pia leng zong a la cih khong budget tuat cia ding maw cih khong nam theih cianga. Tua dan a i tuat takteh, vanleng le mah zong tawm bei lo mate, ko bang a pai ding hi leng ei le kisaih ding in maw. In a ZIUSA na hong saih ding hi lo, hong sik ding hi lo maw, ka hih cianga sum tam mi pah mei ding, i pai cianga zong, meltheih kimuhpih ding zong om ding khat le nih, tua teng tawi le pen a tul bangzah hiam khat hong bei ding. Suak maw, ka hih cianga tua pen a gel ngam lo hi mai ing maw kei bang. In tua ciang zong, tu hun lai ta dih dingin mate tawm cilik khat pen, i hih baih deuhdeuh hiam cih khat zong ka lungsim ah om maw, tua pen kei, personal opinion hi maw, kei muhna hi. A sia bel hi peuhmah kei, kimukhawm dingin a kam kikumkhawm ding. Tua pen a hoih mahmah thu. Ahi ta zongin a, Tulaitak pen ko ZIUSA ci mai ni maw, hiah US ah hi leh tukum pen khawmpi tawh zong kituak maw. Kum nih ciangah khatvei ka neih uh, Zomi Innkuan bup khempeuh kipawl in ah khawmpi ka neih kum uh ahi ve tukum pen. In ah gentehna bangah maikum khawng ciang mah bawl hi leng bang, tua ciang kiman zaw deuh ding ahi ciang maw tawh. In hanciam ni cih khawng hi zong e, vacation Kawlte cih dan le bang ei, mohsa in le si ci a, ta chet khoh na chet piat cihte pawl dan a mate vacation la pai kawm, meeting la kah kawm cih dan khawng a innkuan khawng a zong kingaihsun thei maw. A yang tu ta dih lian pen local a zong pawipi khat kinei ding, tua tang a zong dollar teng mah bei mawk ahi ve. Ei khawmpi bawlte maw. Tua hi in ah tua teng khawng zong tampi tak mah bei ciang cih khawng ngaihsutna tawh, kei bang bel, bang ci dia tu ta dih a i bawl pen manlang zaw deuh hiam mate, bawl loh ding bel hi lo in ah bawl ding hoihsa peuhmah, kei bang thukim mahmah pawl hi bilbel in ahi hang a, tukum a i bawl pen tawm ci lek khat mate a Kawlgam naingan yi zong ci mai ni, a siapha lian kitel nai tak lo, a yuai kauh phuai a, a ngahte nangawn zong zum kah ngam pian, kah ngam lo pian cih dan pian. Ahi kingkiang laitak hi se na maw. Tua laitak lian a pen thautawite khawng zong hong pusuak ding baih lo ding mate. In ah i thautawite bang zong a kuan passport pia ding hiam cih leh tu laitak a a ukte mang hi zel ding cia maw. In ah i thautawite in pen passport ngah lo ding uh hi photphot ahi ve. Kam passport pen maw, hong pai nuam kei phial uh zong a maw, cih dan hong hi phot kei ahih ciang a pen tawm ci lek khat mate, a timing ci mai ni maw. In la bang a sa hi leng, a fawfaw timing ding pen tawm khat kituak lo deuh. A la le a music tawm kituak lo diam cih khat tawh kibang sa pian maw. Cih dan hi in ah a sia bel hi kei. In ah kei ka pai zawh lohna hang pen tua dan teng ka ngaihsut teh mate, i ngah zah ding le i pai man, a sum pen nambat khat a cih ahi pah sam lo hang, sum le pai tampi tak mah bei ding ahi ciang cih ka ngaihsutna tawh a gel ngam lo hi mai ing maw. Tua hi in ah, tena i gen dan mah bang a hong pai thei ding teng in ah, ci ni. Kei bang ZIUSA committee sungah zong, bang a board sungah zong om kei teh. In hong pai thei ding teng in ah, thu hoih hong kikum ding in ah, tua pan a den a Pu Thangpi gen dan mah mate. In tu tawm a sep pah theih ding zong om e, pawlkhat bel tu tawm a sep pah theih ding om in, a yang pawlkhatte pen minam vai khawng pen a saupi tak hi in maw. A kipawl thei teng li le nga khawng kipawl ziau a sep hi peuhmah lo, hih minam vai cih maw. In a kipawl thei teng bel kipawlna pen bel hih group neuneu ci mai ni maw. Tuate hi in ah pawl cih khawng e, biakna pawl khawng maw. Tua pen bel a kipawl thei teng kipawl ziau, man ziau, vai siang sia khat kawm ding. Ai pia zong tun ciang sia khawng kikawm kei ta in ah, i biakna sung zong tawm khat hong hi pian ci ding maw, bang hiam thei nawn hang in ah, ei ngaihsut dan tek dong hi sam in ci maw, sia khawng kawm cih dan. Tua khawng tawh kipawl ziau mate. Tua dante pawl pen ei a kipawl thei teng kipawl hi in ah. A yang hih minam vai lian ciang a pen kei muhna, personal opinion bang in ah gen ding hi leng, kei mimal muhna gen hi leng, a kipawl thei teng khempeuh kibawl a kimakaih ding cih hi thei lo minam pen. Tua sungah hong langpan zong na om ding. In ah a ut mahmah, a lawp mahmah zong na om ding, a lawp lo zong na om ding, a kinvet lo zong na om ding. Tua teng miai muai teng kipawlna pen minam ahi ve. Tua hi tak ciang a tua teng buppi pen hih dan ziauziau a, ei ngaihsut ziau a, a piang thei ding thu pawlkhat om in, a hang damdam a mate, hih mei kikhin dan a damdam a kikhin liailiai ding na om e. Tua hi tak ciang a mipi bang tawh i minam vai pen damdam a i kikhin liailiai ding na om. Ei bang tun tuikhuk to ding ah, a den ciang a a siang kelkal dawn pah ding mate. Tua bel mihing lungsim i deihna hi in. A hang hih minam vai lian khawng a pen tua lian vatvat pen hi thei lo. Tua hi tak ciang a, a hi ci dan ding mah hi phot hi ci-in kei bang a mu ing maw. In ah, sorry. In tua a pai teng in ah, na uh thu hoih hong kikum ding in ah, in den a i gen dan mah, Pu Thangpi gen dan mah, amendment mate. Thu khat pen a hoihsa foundation a kikoih khat amah le tua tungtawn ah, tua tungtawn mah a paito ding in ah, a hang tua tungah a hoih lo i muh leh, hih pen tua ci deuh leh behlap ni, hih pen lakhia ni ci om leh tua puah ding cih bek hi in ah, amendment a bawl ding in. Khat kipawlna khat om in, meeting khat om in, conference khat om in ah, a tua pai teng in thu khat hong bawl zel in ah, tua ciang a, a thak khat hong hi zel mate. Tua dan hong hi den kei leh pen i paizia khat tawm khat, ei mi sungah ci ding maw, ei mi sung bek zong hi kei a, koi koi ah maw. Tua pen bang ci, cidam huai lo maw, cidam huai lo. Tua ahih manin ah, tua a pai thei ding teng, a pai thei ding a khensat khin a, vanleng le mah lei khin teng khempeuh, a kuamah peuh zong pen mi thupi vive hong hi ding maw. A no a pai teng in ah, tua ahih manin ah muan le suan teng mah neih ciang un ah thu hoih takin ngaihsun un la, mipi lompi i pai ding a leh tua dan in ah ei khat kia bek hi ngaihsutna, lom khat kia ngaihsutna tawh thu hong khentat kha kei uh lit cih bang, kei bangin hong vaikhak thei a ding hi phial leng a ut phial zen ing ei. Hong vaikhak nuam zen ing ei cih ding hi lo dia. In, tua kong dawnna pen hong sau sim tawh kibang in ah, pai thei lo ding ci ziau leng bel man mai na, yang den ah i ngaihsutna mate, i sungah a om zong om ahih ciang tua tawh kong behlap hi in ah. Tua ciangin ah ken hong dawng thei ngei, lungdam ei. Gen ding ci leng zong sau toto lai in ciang maw, tampi tak minam vai pen saupi i pai lai ding om mate, a pai khin zong saupi kipai khin, a yang saupi tak pai lai ding i lai ciangin ah maw. Ai ve, lungdam ei. Tun tua le next ah bang i gen lai ding hiam cih pen Pu Thangpi nang idea na nei hiam o? Na gelsa khong om hiam o? Nang bel General Secretary pu hi mawk ciang ah, hua nuai ang kidong khat om hia, na sim khau hia? Tua ka kam gengen kal in ah nuai ah Hau Sut Zi en in ah, ZDF ai thupi mahmah hi. Lampi khat ah government organization registration ahi lian lo ei, subcommittee khat pen independent dan khat a kipai pahpah kha hiam a ci hing, te question mark bel hi in a ing. Nang tua tawh kisai behlap dop na nei uh hia? Pu Thangpi le Pi Lulun. Le khat i muhnate kikim kibang lo ei te, kei bang khat le khat i teihtaka lang gen ding haksa ka sak om maw. En, kipawlna bel a thah bang ciang na sem leng activity tam le kigenna tam suak ve maw. En, kipawlna khat peuh thah hat le. En, ei ZDF ai lian bang ZIUSA tawh a thu a kizopna om hen, ZIUSA board member te a pai le ei a mah hi e. Ci mai leng maw. En, no pai lo bang pai lo ci hi lo in ah. En, ZIUSA tawh kizopna mah om lai ciang a vai khat peuhpeuh bel, amau tawh, amau i gel hoih hi a kici. Ci mai no, ei lam panin ah. Ahi zong mailam hun ah hoih i sakna, mipi tungah hi dan hi leh kalsuan le hang mailam hun ah kitangzai zaw ding hi cih nopna maw. En, kipawlna khat peuhpeuh pen kiho khawm mah leng, tua hi leh i deihna kimu e, mi mahmah zong. Tuni Valentine Day hi in ah, nupa kal nangawn zong itna i kilah kiau khat zong nuam e maw. Kiho, ci mai ni. En, kitel siam e. En, kiho lo a, bangci a, i gel khit ciang a, hi ci hang ei, ci leng, langpan a te nong nuihsan khol lo e. Nong nuihsan khol lo i zia hiang maw. Nong nuam innkuan sung khat hi ciang a. Tuni i vai gentehna, aman zong hoih mante cia i thei hi mai hi e maw. Ahi hang ama gengen mah, ahi hang kuppih lo a vitsa i sep zeuh leh, tua pen innsung khat hi hang zong khat veivei kitonna om thei e. En, kihona pen thupi hi ka cihna tua ka gen nopna maw. En, tua hi ciang a i nupa kal ah tua dan a vai khat peuh pen kihona om lo a khat in a va ho leng, nang le nang ahi nuam hi te khawng hi te ei, tunai teng bang Facebook ah en le hang, ong thang kei om ven maw, nupa vai. En, a zi in a awlmawh lo, ahih kei leh pasal awlmawh lo hi khol lo napi in ah, thu amau thu a vaihawm in, innsuan sung vai ding hi mah ci in ah, khat in tang vaihawm in a tang sep ciang a lang zong, kei zong in khi innkuan mai veng aw, thei nuam ing mate. Ci nang le nang a ding a bang cia tangtat nuam ni hiam. Ci tomna ciang tua a neu nu khat pen ong khangkhang le nupa kikhenna US bang a tamna tua hi maw. Nupa kikhen cih khawng a tamna tua hang. En, thupi khol kei i ci hang. Ci mai ni. Amau zong thei le linteh, i zin zong thei le linteh, i kei lawmpan zong thei le linteh ci ziau hang maw. Tua en ah, i kiho kei leh, kikhenna hong piang e. Ahi ciang a bangbang ei zong in ah, thu khat peuhpeuh ah tua dan a kikup khop ding bel hoih. Tua ciang den a Pu Mang Sen zong gen sa a timing maw, a timing a thupitna zong hong gen. En, khat le khat bel i muhna kibang kei mah e. En, gen lo leng pawlkhat in a kipilsak, kitheisak khawng ci zong ci zel thei dingin maw. Deihtak gen lo leng, kideihsak lua in a kigen leng ei khawng kilehkap ci khawng maw. Kei bang nak pau lua ka hiam, ka Facebook bang hong kikhaksak ci khawng e maw. En, tua dan khawng hi in ah. En, ka deihna mi khawng deihsak a i nak gen luat leh, ei tungah hong kilehkap thei ahih ciang a. En, kiho, dialogue pen a thupitna maw. En, tua ciang thu i khat pan a i zak sawn verification om ding thupi tun, verification ka cih nopna ah thu i zak khat pen a hi takpi mah hiam ci-a, kamsawn i zak pen tua tawh ei hi mai cih ziau sangin tua pen mun khat pana verify ding thupi maw. Tun gentehna, na sem mah ing ci-a tua na sepna bang hiam hong lak in mate, proof ci ni, i sep tua dan. Ahih cianga tua dante pawl ah kalsuanna zong, verification process zong mi khat pum ngawh gawp cihte pawl, kipawlna khat pum ngawh gawp cihte pawl i zat khak loh ding maw. En tua thupi sang ei mi sungah tua dan te pawl kiam leh na khat le khat nasep khopna, a mimal vai zong, kipawlna vai zong na nuam in um ing. En tuma kum khat val bang, ei deuhdeuh bang, mipi tawh deihtaka kithih tui-a na sem ci ni, fundraise, i gam le lei a dinga, han hun om ei, hawk hun om ei, deihtaka kideihsak lua, deihtaka i gen khak loh ding bang i gen hun om ei. I lang i sanggam u le nau nangawn zong ci mai ni maw. In i gam, Kawlgam i naingan ina hong thih luai cianga, tua hun teng deihtak kiphut toh khit cianga, thu khat vai khat peuhpeuh, ahi a minam vai khong kihawm cianga, ei khong kideihsak kei leh kikhas nuam dekdek tawh kibang pian e maw. Ahi zonga khasiatna i cih pen ei thanemna hi e. Cing leng maw le, ei thanemna in ei tha khauh le hang aw, amau ei langten gel thei hi e, amau hi thei hi e cia ci leng a lem hi ziau e. In tua i nung pen i zuih zawh ding, i zuih zawh theih nading, i zuih zawh ka cih ciang a hoih tan, dena ka gen a policy le misak kei le guai tu zawh kum bang zah ciang bang ci khel leng hoih ven tua cia i pom khop theih ding tua thupi sa ing maw. En tua peace conference bai tua tampi tak bel gen khang ina, tuni tak Valentine Day hi ina, itna mah zong hi en maw. Khat le khat i gennate paukhialh khawng om khang le zong i kitelsiam ding, kideihsakna kigen ahih manin maw. In kong gente opinion ci mai ni, khat vei hi mimal i muhnate zong tampi hong kipawlna sung pan zong ahi khol lo zong pawlkhat om in maw, tuate nong na khensiamsak ding uh cih tua zong hong theisak nuam ing ei. Lungdam ei. Ei, kician ei. In ama dot nop bel ZDFI thupi khit a cih ciangin ah government organization registration ahi lian lo ei subcommittee te khat pen independent dan khat a kipai pahpah kha hiam a ci hing maw. In tua dan a kipawlna om in tua kiciang, tua sung pan a tuam din pahpah ci dan maw. Tua dan pian khawng a ZDFI hong dong nuam na hih khak leh ci mawk ni maw. In tua pen denate pen bel general a kong dawn uh hi na. In tua lian a hi ZDFI bang tua dan a independent a ding hi cia hong dong na hih khak zenzen leh mai ni. Hi peuhmah lo hi ci maw. Ko hi tulaitak a hi sungah a om, committee sungah a om teng bang mate. In bang ci dia Mangkangte dan le non-pay volunteer hi na. Piang a lungleng khat zong ngah bet lo a ka hun ngiat uh mate. I minam a dingin ah i hih theih khat bek maw tawh i nuntak sungah i hunte khenkhiat ni cia commitment mate kipiakkhiatna a nei teng in ah panmun a la hi bek ung maw. In ko zong a ya tet pan a tawntung a na hi a om kei ding zong hi peuhmah lo. Hi pen a hun khat ciang a mate a mi khawng kilaih ding, ko sang a a vei zaw mate a sem zo zaw, a sem thei zaw hong om ciang a tulaitak a ko teng hi dinmun ah maw tawh hong om lel ding. Tua hi na tua pen ko teng pen a kizosa ci ni maw. In tua ciang a ko i kipiakkhiatna ahih leh kuaman bangmah piang a lungleng hong pia, itna hong lak kei phial zongin ah i minam i itna pen lakkhia ni cia ka kipiakkhiatna uh maw. Tua pen ka hun le ka naite uh le ka theihna uh maw tawh pil pen ung, siam pen ung ci hi peuhmah lo. Ahi hangin ah hih kei bang ka kum 40 val tai ciang a tua 40 experience tungah ka ngah mate ka sin khak thute ka minam a dingin ah phattuamna a om khak leh cih kei hi idea ci ding maw, kei hi ngaihsutna tua teng a hawmkhia nuam, hong hawmkhia nuam a mate a ki volunteer ngiatte hi ung cih mate tua khat nong theihpih ding uh. Tua zong hong gen nuam lai ung. Hih sum le pai vai khawng tawh kisai a pen i ZDF bang pen bel transparency om mahmah maw, siang kilkel a kimu thei ci ni maw. In ah i zat zahzah, i don zahzah pen ban sungah kilutsak in ah, tua ban panin ah committee hi phalna om lo in ah, tua bang kipheng zat thei lo, kilak hi thei lo mate. In tua hi ciangin ah muanhuai mahmah ZDFI 2030 project pi kinei ahih manin ah mate. Tua zong ni khat in ah dollar 1 bek hi ziau. Minam it hang ci i gengen hangin ah mate, sepkhiatna om lo pen a mawkna hi, dal ging bek tawh kibang hi ci mawk ahi ve maw. In ah Lai Siangtho in zong tampi tak gen khin. Hong ngai mah ing na cih hangin ah, mataw. In ah, hong hehpih huai, hong hehpih mah ing na cih hangin ah, hua taktak a khuadam khat puanlum pia kei le teh a mawkna hi a cih dan a maw. Tua hi ciang a, minam it hang ei, kei zong ka minampih Zomi mate, ka Zomipih pen thupi sang ei a ci khempeuh in ah mate, hih 2030 ah ni khat dollar 1 bek hi ziau ahi ve. Tua pen dollar 1 pen bang hangin ah i minam a dingin ah khantoh nadingin ah sem ngam lo ding hiam mate, nasep ka cih, nasepna maw. Dollar 1 bek sep beh ding, ken na chengpu ding ahi le zong, overtime sem ding ahi pian zong, hih ka minam a dingin ah ci-in ah nai khat sep beh dingin ah tua sung panin ah just a dollar a day bek mate. Tua pen piakhuai mahmah hi ci zong ken khatvei hong hanthawn kik nuam lai hing maw. Tua ahih manin ah Project 2030 ah ZDFI email ah mate, tua panin ah kizel thei hi, anytime mate, tua panin ah na zel uh panin ah tun zah Pu Thang Pin suaksak in ah, ZDFI2030@gmail.com mate, pay to the order ci ding maw, check nong gelh phial uh le zong, ai kei a le, check bel hi lo na, hi a zel a maw, a zel min ah pay to a cihna maw. Tua taktak ah ZDFI2030, tua na na gelh leute, ai kei le tu laitak bangin ah nong et uh le zong, na lungsim uah hong lawng kha ahi zong, tu laitak lianin ah hih QR scan bang mate, na phone uh tawh scan leute, tua a piak nading maw, hong lut lian ding hi cih zong tua hih pen tawm cilik khat hei dan in a koih lai ni in ah. Tua sung teng bangin ah mate, a scan nuam i mah le zong tua minute 2, minute 3 sungin ah maw, hih cia koih lai ni in ah, hih tak panin zong na scan un. Hih pen, dena i hong gensa mah bangin ah, ko teng khempeuh pen ko hong ki guarantee mahmah suak ve maw. Hong kikhem lo ding hi. Hong zuphial ta zen a maw, hong kikhem lo ding hi. Pawlkhat in hong gen sa gawp thei e. I pawlna khawng te bel a sum deih man uh hi khawng ci mawk in. Peuhmah piang a lungleng zong ngah vet lo, a piak behbeh te hi lai kei ve ua. Ko teng bang pen nung lama, mate, i kidon ahi million project mate, 10 million project a bang, a seh a pia ziahziah te pawl maw. A pia ngiat, tua khit banah ko teng nangawn zong mi i cih manah ei panin a pan ni ci-in ah, ko teng ngiat mahmah in zong tua hih Project 2030 a dinga ni khat dollar 1 mate, tua pen kum 1 ai a pia tawh, kum 2 ai a pia tawh a kiom zihziah hi in ah, pheksa ko teng mah zong a kidong pah ciatciat. Ahih manun ah, hih pen personal, mi a ding metna, mimal metna hi peuhmah lo maw. I gam i puah nading, koi ci danin ah pai leng hoih ding hiam, mate, i minam sungah, tua nunga kum 1 tawntung, ko bang, hih ZDF tawh, ZIUSA hi huam sungah om teng khempeuh maw, kimu ciatciat, kimuhpih ciatciat, meeting kimuhpih ciatciat in ah, mate, makaite a lom a lom in ah, siate lom cih khawng, tua ciangah khua makaite lom cih khawng, mate, in ah, tua ciang a khua maw, a khua makai lom cih dan. Tua dan ah a lom a lom ah kimuhpih ciatciat. In ah, limgen bang lak leng bang, ZIUSA in bang ahi nai lohte bang a nasem kai ve ua. Tua dan ah kimuhpih cih pen maw. In, tua teng deihtaka ka kimuh kit uh cianga i mipi teng khempeuh hi, makai teng khempeuh hi deihna lak kithei in ah, i painop dan zia leh mate, koi ci dan a gamta leng cih pen tua teng panin ah ko ka muhkhiatna tungtawn vua, aw, hih bel minam vai ahi mawk ahih teh mate, politic vai zong hi lian lo, batayi vai zong hi lian lo mate, in, a vekpi a kigawm khawm khat hi mawk ahih teh, koi ci-in a pai leng hoih ding hiam cih ko hi muhkhiatna tungtawn a ZDFI in ah panmun la in ah mate, hih sum kaihkhopna ah koi ci-in ah develop to thei ding i hiam cih ka muhna tungtawn vua hanciam taka tua hong gengen hi ung maw. Tua ahih manin ah panpih huai mahmah le lungmuang takin ah, iksik lo takin ah panpih leucin, ahih kei leh kihel khawm lehang mate, hih pen sum het lo ding hi hang cih pen hoih takin ah ko hong guarantee ngam ung maw. Tua ahih manin ah hih taka scan a om, na scan nop, na scan un la, tua tak tengah direct in ah na ui commitment mate, a ni khat ciatciat in ah pek khat pek khat tan nong pia phial uh zong, ahih kei leh kha khat ciangin ah mate tua zah ci zongin ah na khensat dandan maw. In khatvei ciangin ah si sum piak vai zong gen vang lang leng, lom piak leng haksa kisa hi ve. Ahi hang a beuh a beuh a pia leng, a bang lo ka khat lak, na khat tuan khol, kithei tuan khol lo, kithei tham tuan khol lo ci mai ni. In, 20, gentehna bang 20 pia ding maw taw. 20 Hi le pen 20 i piak pen tua zah pia kithei tham lo napi in a hiang thum vei li vei khong pia leng pen hi na cing ziau ve. In a hiang a kha khat cin ciang pia ning ci ding ahi leng pen a 200 a 300 khong tungto khong tawh kibangin tua khong hi le haksa kisa thei maw. Tua hi ciang a hi mun sante ah mate a beuh a beuh in ah gentehna tak tua ka gen dan mah bangin ah maw, ni 7 ai dollar 7 hi lian e maw. Dollar 7 ci ding ah Sunday ni maw, Saturday ni maw, na uh uh ni khat a hong khak le uh teh tua pen theih loh kal khat a pen no pen kha khat ai cin ziauziau ding e. Tua pen lem peuhmah. Kei bang ka inn ka puahna tawh genteh bang lang leng hih inn khat i lei ciang a pen teng tampi a man ahi ve maw. Inn khat lei leng teng khat teng nih. Ahi hang a ken tua ka omna bang a inn hoih lo in ah a sia ka lei hi na hiang tawmtawm a puah ka hih ciang a bang a a lom bei ding pen bei lo, bangmah bei khol mel lo tawh kibang e. Ka van leite tu kha bang hi leh a bang hon khat lei ci dan e. Mai kha ciang a a sual pawlkhat lei ci dan hi na. Tua dan a ka hih a le pen sum lei tawi mate inn bang a longpi a teng khat teng nih lak kul lo a ka inn pen a brand new dan khat a tu kum a a kibawl material teng tawh mate zo zia ve. Tua dan mah khat a zong sum i piak ciang zong tua dan in ah tawmtawm ta in ah a beuh a beuh in ah pia leng nuam hi ci maw. Tua khat a kihanthawn nuam kawm lai hiang ei, scan na zong om cheuchau lai in ah na na scan un la, ZDF mate thungetna mah tawh kipan ciatciat i hih manin ah Pasian in zong hong lawhcinpih ding hi ci-in ah um ngiat ding maw. Tua hih manin ah tha hong pia ngiat un ci, tha hong pia ngiat un ci ciangin ah ko hong pia un a ci hi peuhmah lo maw. Hih pen ko nauteng i sawltak kai ve ua. ZDF tua nong muhmuh teng uh pen maw, ko teng pen a sawltak teng hi na. Tua tak tengah mapang khawm ni, tha la khawm ni cih pen, tua pen ken khatvei hanthawnna tawh mate i mapan ding zia maw, tawm khat i sum piak den ding zia tua mang gen ni ngei, lungdam ei. I hun zong pai toto na pite pute idea thak dang khawng le comment dang khawng om hiam maw, tua kikal sungin ah. Comment dang lel muhmuh lian ken ang khat kong behlap nop ah. ZDF a in ah Zomite khempeuh bangci a un mang nuam cih idea kinei hi lo. Kiu khat pan a damdam a nawh pai ding, hih zawh zahzah hih ding cih, ma sep zawh zahzah sem ding. Zomi Development Foundation Institute cih pen, foundation pen funding tawh kisai, institute pen research tawh kisai. Sum i neih leh foundation lam tawh deihtak a na kisem thei. I neih kei leh institute tawh research bawl ding, koi dan in ah bangteng kisem thei ding hiam, idea piakna tua lai phun a maw, dena i gengente pawl tua lam ah kisem ding. In Project 2030 pen damdam a pai ding nawh, hun saupi ngaihsutna hi maw. En hong kihel zoten Project 2030 sunga vai khempeuh pen thei ding hamtang. En page na na pai leu cin ZDF a i ngimnate zong a vekin ah kigelh maw. Tua sungah bangteng kingim cih, bang sep nop dan. En a sum om level sep theih ding tampi om in ah. Ahi zongin ah human development lampang ah i ciangin ah hih thu i gente zong khat i community education tawh kisai lam ah i phial zong khat le khat tha kipiakna lam ah i zong khat le khat mailam mun ah koi dan in ah US tung i teh cultural different, cultural ki culture lam tawh kigamlatna, tulaitak bang tax season ahih ciangin ah tax season sungah bangteng kisap cihte pawl zong a dang nasem business te na bel amau i personal tawh gen tek sam ahi zongin ah ZDF a i in ah mailam mun ah tua dante pawl zong kihanciam nuam. En hih ei omna gam existing government tawh zong bang dan a koi ci dan a hanciam khawm thei ding, i sep theih a kiu khat pan maw. En i Kawlgam vai kilunghimawh pia cia i mi Zomite koi dan in ah kipan thei ding, kiu khat pan hih theih bangbang hanciam ding ci hi. En a taktak a ZDF a i summit a beisa kum a bawl a pen a kingim taktak pen ZDF a i pen Zomi Innkuan innpi nuai ah om ding a ki-ut. A tomin gen leng maw, en tua hi leh limtak a Zomi ta ding na saupi tak a kiu khat pan kisem thei ding cih tua ki-ut hi. En pawlkhat in ah tua tel lo i ciang a khat veivei kimuhkhialhna om thei maw. En ZDF a i proposal taktak pen Zomi Innkuan innpi nuai a om ding, tua Zomi Innkuan local te tawh kibang a om ding long term plan a kinei. Tua pen proposal kum i khawmpi a kigen ahi zong tua kipass lo. Ahih ciang a lawlawse board nuai mah tawh kizopna om hi cih. Ahih ciang a board in a gel khempeuh peuh amau hoih a sak dan tawh kizopna bel om cih maw. Tu ciang hi in ah tua i tel ding mipi in ah tua zong neng khat hong behlap nuam ing maw. En, pawlkhat in ah a bang ci hiam ci a tel khol lo a kikal lak pan a nge ci verification kisam hi kong ci maw. En tua neng khat mipi in a tel theih ding kong gen nopna hi. En, a tuampi hi lo maw? A tuampi hi lo. Ci hi. Denin ah, Valentine Day tawh kisai a piankhiat a phit pawl a pong. Valentine Day, bang, tan bangzah kum le khat a tamai phi a, nong yu tai poi gu pong neu takua phi su ba cih dan khat pian a. Tuna. Tua zong dotna zong pawlkhat maw, ong ente na, na thei lai ding uh hiam. Tua dotna. Cian den ina, neng khat a serious ta ta gen maw, neng tu neng khat a fun deuh ding maw. Tolsak deuh ni ci maw. Tolsak deuh ni. Valentine ni bang khuapak kizatna thu hong gen phot dih aw. Tua Valentine Day ni suang khuapak kizang thei mawk ding hiam. Gia gua maw. Tua bang nang man lok ngel ding ai maw. Suakta ziahziah ding ai, guai na up mawh limlim na gen vo, comment a maw. Bang na hi, ei mite pen, i kihanthot nop khat zong maw. Suakta ngiat ding. Tuni hi US gam a te khong pen, naupang te khong, na khong hi leh, lawp diang lallal kei, bek taltal kei uh e. Suakta mahmah e. In ei mi sung pen a tamzaw, ei kol, ei mi bek kikina, i galkap ukcipna dan la khangkhiate maw. Tua pen, i gen nop duk i gen ngam lo e. I khingkhang ki om kheukhau pian e. En, a hiang a la gen nuam cimcim. Ci dan in maw, a hiang tua pen beisak ta ding. Tua kipanpan tai ve. Suakta takin a gelh ziahziah maw. A man, a dik kei le zong phamawh lo. Tua pen, kuaman bangmah hang ci peuhmah ding le ut bang khat gelh limlim maw. Dotna hi mawk ai ta maw. Ke, kuaman la gelh nai kei ve ang en tengin, typing lem lo ai dia. Lingpak bel hiam tangin te um ing. Tan sihseh maw. Tan sihseh. A background maw zong san ai te maw. Lingpak. An, a enten zong ngat lai vo, hia pi ma. Khat en ong ka lai sai. A ziahziah vo, a ziahziah vo. Ko tawlsate mah a khatna ngah pah lian ne wa, LV Sian Kop Vung. Ama bel theih khak kei a le, banga, wa, up a pau hi. Mi mawkmawk hi kei mah zong tulai. La bang hong sa thei maw, wa la Pu Mang Seng guitar khat va la sa phot dih ve. Ya bel a guitar le la sa khawm lo ding. Kituak thei lo. A la sa masa ding ba kia guitar tum masa ding ci kha dih kia bel. A guitar pai le a la pai kibang lo maw. Lingpak. Vaupak, Maxi Mung No in. Maximum non vaupak ci. Vaupak maw. Vaupak gen dih vo, koi dan kha lai hiam pasal te nih ina. Inn lamah vaupak. Kang e maw vau. Vau a kang hi mah. Biling pak ci Daniel V ina. Consultant pu ina. Pu Mang ina zia ke ta maw a ci ci lai ngei tuni ka lung. Leng masel pak ci le le. Masel na tuam pi ka de leng masel pak. Leng masel pak. Namtui di ve maw tua. Pu Mangpi lamah activity khauh mahmah tuni maw. Valentine Day activity. Ong kah kik ciang amah gensak ni amah tua maw. Pak zong a buai kei ci lo amah zong tuni. Pak zong a buai. Nidang i Zogam ah pak kinak zon mahmah e maw. Bang pak ci a tua pak a thang kei khat e. Kizuak kina. Hauh lo bang om e. Pak zong. Titkhuah. Kawlpau e le titkhuah cihte. En pen tampi tak nei lo ia tuate pen. Pak nam khat om e maw. En tua khat kina. Ai ve. Sawt pian ta na, a man pen nambat B na maw. Lingpak. Wow, tum maw pen ma nei pai san pen ka lai sa lingpak, lingpak. Lingpak a ci peuhmah man. Lingpak san silsial. A ci Gen dih bo tua bel khala. Gel ziazia dih bo khala maw. Khala, khala tel ding hi. A kang, a eng, a vom, a san. Li om ei. Kang, eng, vom, san. Kang, eng. Pu Mangpi mai na hua emoji tong su phei e. Red heart maw. Pu Mangpi bel ka um maw hi kibuai. Maw pe man lo ci den kei ven din kum sim. ZDF pute in bel pe man lo hi den kei le lin. Tutung bel, tutung bel ci dan maw. Tutung bel pe man lo. Tutung bel. Di san ci. Piangpi gual na mina. Di, nambat D na san ci. Ai ve, tua bel baih mahmah e. Maxi Mung Non zong san ci. San maw. Ai sai. Lungdam ei, ong bang cia activity khat a ong lut naute maw. Tua pen a fun activity ding a kong gel uh ei, Valentine Day ni maw, ko hih theih sunsun uh. Dite la pak te man lo ka hi uh te cin maw. Tulai khangnote te ka ru lua uh ia. A ci dan maw, a bang ina. A romantic sa ci nuam a, nidang a ru ci kei ci bang ru hi mawk ding a ia ci na lungkham mahmah. A san bekbek in tam ngah ve. San vive hi ei. A sal la gen ziahziah ni ei. Pial Buite san. Pu Mangpi in bel min pak pia man pak pe lo sese te a san lo deuh khat at le bel hoih ding hi ve aw. Ni a lo dan dan khat. Ai ve. A phi zong gelh ta ni ia san mah hi pah ei. Lungdam mahmah, san a ci peuhmah pen a vek a Arman lian ei. Ling pak la san. Pak la san maw. San hi ei. Arman hi lian maw. Nasia mahmah maw dotna. Sangsiate in Valentine Day card kum sim tampi ngah. A na man, B na man lo. Pakhat. Sangsiate. Gen dih ni, teni na gen khin a ngei tua vai maw. Kawlgam lam sangsiate khawng in le. Kum sim tampi ngah ci maw. A man maw man lo. Gen tek dih ua, gen tek dih, um mawh tek khat gen pong dih ua. Pu Mangpi na thei lo hin ci nui bek ei. Ngah lo hin ci man zong. Tua le. A piak lam bek hi lo mah zong ngah lo hin ci. Sangsia. Sangsia sem ngei ten thei ding ve tua maw. Ai ve. Ya, Maxi Mungno in a man ci. Thu Ngai hin, a pi dan Thu Ngai. Thu Ngai peuh man bel ta, pa dena gen teng a tom lo a gen teng a kidong lele maw. Bi ci, man lo ci. Man lo ci. Bi wa na men. Man ci. LZ Khai in a, bi ci. Man lo ci. Thu Kim vet kei, LZ Khai in a. LZ Khai. Pu Mangpi in bel alman ci bia lei wa te nga. Alman ci ei tua. Tua dawnna bel ngaihsun a kei maw? Sangsia ten Valentine Day kat kum sim tampi ngah. Research again, ya. Tau kul pian mai ve. Neng khat a level sang pian maw. Wa, Steve Harvey ci dan a, survey say. Ding, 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 te na wa, Family Feud showdown maw, ni dang lai a. Ai ve, tua ci ni man maw. Sangsia te tam zaw ngah man. A lai sai wa, a man, a sa lo khat om leuleu, piang no. Suk, na. Sangsia sem ngei pong ade. Ei la, ei Kawlgam lam bel neng khat a effect tam maw, ei maw. Ei gamdang research ai te maw. In, a hiang a tam zaw gamdang. Hong kipat khiatna pen amah England pan hi in maw, birthday hi, birthday card cih se, ci dektak zen, Valentine Day card piang maw. En, England pan ahih cianga West, tulaitak a thang mahmah bang hi a Western Hemisphere hi cih maw. Tua lampang ahih cianga hi England khit ciang US hi na tampi tak. Sangsia lamte tin tinan zong gen ka naupangte bang zong Valentine Day party mau beisa kala bawl una sangsia ta ding cia hin ko bang sai va pai ba lei kei ei lei kipiak ding sang a kha a sanga piak ding tam bei zo la kilawm pia ne maw. Guai hi ding maw ci kei kha tam a yang a sangsiate ei lam banga bang lo sia ka rawh puai to bang kibang dektak phial zen maw en a Valentine Day ti tana hi khol lo i cia maw. En mau naupangte na ka sia tua pen a ding, ka sia tua pen a ding, ci amau sia ka rawh puai a ci a dik taka bawl lo anga hi Valentine Day ni pen hun dim taka zang uh ci ni. En tua khit cianga sang mahmah pana zong a Valentine Day pen lim tena ka pai uh ci mai ni takan Valentine Day party dinner ci na a taktaka fundraising ai ve. En va pai ina party a va pai ina a nek ling hi Italian food, spaghetti maw tua va lei e mangan en a sanga dinga fundraising bawl khawm hi pah. En tua khat a sangsiate man zong tang ziahziah pai maw tua lampanga en tua khat ei a dinga culture hi Western Hemisphere culture khat maw tua sinna zong hi ci maw. Ka lai sa ya dot nang dong lai wa nuam ei ci. Ya, Pu Daniel Mang in bel sangsia kisem le hoin ci ci. Lawmpa khat nga lo sanda pia tai. Gen kha kiau ngei le ngei maw. USA, Rome, Greek, England. Koi gam pan hiam uh tua gen dih ni. A phi ta ma gen den ma. Gen kha zual kai ni ngei la. Gen tek di vole koi a, koi mun san pan kipan. Dena pen kipat, kuan, kua sia ten tam a ngah hiam ngah lo hiam hi ven maw, tun bel koi pana kipan maw. Sang sia sia sem nuam khawng om dan hi. Tampi kipiak, kikhak ngeina bang gam pan hong kipan te. Di ci lian ei wa khat in. Di LZ Khai ina, di ka lai sai. Tua bel mi khun pau dan hi. USA pan maw, Rome pan maw, Greek pan maw, England pan maw. Di England ci PL Vuiten. Di England, England mah ci ei. Sia sem ding pan zong England mah ci. Piangpi gual a men USA. America first mah ci pian mah. America. Pu Donald Trump a tong kituak zen. Lu li tam mah mai ciang a. Tua zong a hi thei lo thu ei. US a. A mimal in a tam zaw, tam zaw mawk mah lo ding maw, maw tua zu ke lian sang bang bel. Tam zaw ta ding ei ve. A yang UK ciang tawh European tawh, tuna maw European hi level. Kithei lo maw, ki kikim mai thei. Europe maw. Europe gum. Rome ci, ya pau in, Rome ci. Rome maw, Rome pana. Dena Rome vai zong gen i te maw, Greek zong pai lai ve maw, Greek. Mai ve. Rome te mi masate hin, tua i Cupid lim te khong bang amau i natphaya te vive i lui a maw taw. Ai ve. A phi gen ai ve, ni e. Khoi le khoi ta khat na khat Kawl pa na phi ga ci zen. Maximum no ina, no te ai ve. Ei, lungdam ei. A phi a man pen England maw. England pana Valentine Day kat tampi tradition hong kipan khia. Tampi amau khak khe masa. England. Tua khit cianga US ong lawh ci ni maw. In tuhun cianga a tam khak penpen, tunai a research en bawl leng naupangte kong kikhang mahmah ci bilbil hi khat le khat maw. Lawm le gual maw. En tua khit ciang a ki-it a kingaite. En tua khit ciang khatah Valentine Day kat pen hi kat a zuakte ina ahi research a bawlna uah Christmas kat tam kikhawng penpen tua khit cianga Valentine Day kat a nihna. Oh, hi lai veve maw. In design khawng siam in ahi le hang a billion a khawng kisuak thei dina ahi pe maw. Christmas kat le Valentine Day kat bang maw. Pek khat pek nih bang hi na ten thei leng maw, sikua hih theite, design hih theite sum zon nai maw. Tampi ni e. En hong kileisak le in a bang bang a bei lo computer tawh design hi na tua zuak hi le le online a maw. Hong kilei le pek khat pek nih le zong tua pek khat pek nih pen mi nih mi thum in ei design hong deih le hong lei na tua pen hong kigawmgawm le sum a tam hi le le. In min tua hun hi holiday season ci na, Christmas khawng ci mai ni. Tua bang tektaka kibawl. In Valentine Day maw kipat lai amau handmade cia maw na khat tua lungtang lim khawng pen nidang khau phan te pawl khau phan dan ai ai kei le hi amau nidang a lai tungah bang cia a khut uh tawh hi bawl tawm maw, tua dana in a khut tawh handmade a a kipengian nidang a te bel maw in tu nau pai cianga a neng khat lai khawng tawh kihen a, bang cia technology ang san tawh kituak a thung ke zing khawng ciang bai a hi tulaitaka IT, AI ang sang mahmah ci leng AI khet tawh kituak a mi khawng bang ci cia i assistant te khawng tua Valentine Day bang ci cia wishing mate tua va puaksak ko cia bang cia kamtai a kizang thei ding phial le kilawm. AI khet sang lo mahmah ta e maw. Ei tanga paisak ding e. Ei tangin nang kei tangin a ya Pi Lulun kiang ai kei le Pu Mang Sian kiang va pai in la Valentine Day nuampihna thu va gen sak. Ei sang siam zaw ding i lai e. A gen na maw. En tua chip khat a gen uh bang tua chip tua hi lok tua Elon Musk a test bang pen gen le. Ei ngaihsut theih tua i gen i theih sanga tamzaw thei cia maw. En tua pana man bang cia na tampi tak calculation algorithm tam sang zaw cia. En tua ong men mawk le bang cia dena hi bat khat hi khat te pawl bang pen ong bang ci pai ding hia maw, ai khat a lam nai sai dang khat ang pai thei ding ci mai ni. Ai di lam lut kha maw khe ni. Dotna dang khat om lai maw. Euro. Guess hi lel ei, upmawh. Upmawh gelh suk lel vo, A, B, C, ut bangbang. Pawl khat in a ChatGPT kei le Google khawng sang le mu pah lel ding maw. Tua i contact Google search pak maw. Tua pan ma kidong hi cia maw. A fan ding thei yang, a nuam thei ding ngai kei le maw. Gelh ziahziah vo le. Gelh ziahziah di vo le bang teng kong suak di a maw. Ya, maximum no in a 1 billion. 1 billion. 1 billion. 5 billion, 100 million, 10 million. Si na, Pu Pu Mang pin bel thei kei limlim in te den a. 1 billion khat te, one zong. Oh, 1 billion maw. 1 billion bel nih phatai. Ai, 1 billion. 1 billion nih. Billionaire nih nei ta ngei. Billionaire nih. Tawm san lo e maw, billion. Dollar den a cin a na khat khat dollar khat bek zong billionaire hi ta e maw, a khawngte. Yeah, a bek khawng. A bek khempeuh bek hi khempeuh billion bang bek kidei khol ken cin maw ya. A million ciang in zong lem mah ta sawk ve maw. Mi billion khat cin nang, billion, million khat cin nang zong tampi mah a kisam maw ken maw. En tun kat zuakte en le hang. A kat teu pe khat le pia 50 ci khawng le dollar maw, dollar khat le pia 50 ci. Hang tua pen tampi tak hi le tampi mah tungto hi maw ken maw. Piangpi Gualnam in a B ci. 100 million ci. 100 million. LZ Khai in a C ci. Aman 1 billion mah ci. Billion thum. Billion na thum phatang ei. Billion na. Ei, li khat kibelap lei PL Vuiten zong. E na ci. Kei bang ngah lo kaih teh, tam ken teh, C ci. Wa, Sian Khop Vung in a. Ama tawh, ama a dok teh, tawm khat kiamsak ei. 5 billion bel ngah ci ngam lo maw. Sian Khop Vung. Kei bang tam ngah lo kaih teh, tam ken. Tawm mahmah ding e, Zomite zat dan tawh kituak le kei ngaihsut dan bang maw. Tua le nena i sipua pen ei mi sungah phit lo ding lai maw. Phit lo ding tua pen a phit lo dan ding bel thei. Thugen siamte na pasalte uh, no ut dandan no hih masa leuteh cina Zomi pasalte maw. Tuni Valentine's Day hi ei cin pak khong va pia le hang zong en a mai kum ciang ei kiang kitung kik ding i sak le i upmawhna bang vet lo. Ya. Tua hi lailai ei ciang a maw. A sung pia suak ve. A sung pia mahmah e. Facebook a reel a kigelh dan a, a zi in a van teng le na sum khawng pak khawng maw, tua maw, khawl na ngai ta pia in a man lip taka sen khawng in a kong khak. Tua dan a hi maw, lut ding in a pak kisak, oh, a sum a pak mu, oh, tua dan a hi. Amah le amah ki surprise maw. Amah le amah ki surprise. A pasal lo maw, tua la tu e maw. Tua dan sam simsim dan e maw, tua le. Tua dan hong khat kiom dan hi. Ahi zong e, tuni bang kei, ka zi off day a lang uh hi. Tang te amam, bang a cheng puam hi na, ai, sem kei ning a ci lian e maw. En, tua na gen le, ei thei lo hang a, bang ci a communication sung a tua pa ong lut e maw. Bang ci tua na ong sang khai khat le khat. Itna kilahna. Ci ni. Ka la kei bang hai. A sum sang ngetna thupi zaw i ci maw. Hai bang mak hai te bang a vai khak ngiat e. Tua tungah ki customize thei na. En, tua tungah bang a lai a bang hiam ci le. Sorry. No return or refund. I ci le ne. Zi pasal i ci pen ki refund thei lo, ki return thei lo. Tua i ciang a, hata ama ke thei na. You will be stuck with me forever. I ci le ne. Na ut kei zong kei tua pen, na om ngeungau kul ding hi. I ci le ne. Tua khat bang a pia hi nge kei bang maw. Pi gen ta ni. 1 billion val maw. Lungdam mahmah ei. Billion, billion in zo maw. Billion na vive suak hiang ei. En den ai cih dan, a hih thei. Khat, designer siam thei te na suai na hi leh, sum ngah theihna hi maw. Holiday season te ah hi na zuak leu cin. Tampi bang hong kideih le, na design bang kideih le, tampi mah, a teng bang a zong a om e, tun hi khawng a pawlkhat bang amau bang hi nei a ci leng design a an zuak in a, tampi amau ngah. Tun nidang a ka nasepih lawmte bang zong amau limsuai hi, ci le le a zi bang limsuai. Zuak in tampi mah ngah uh e. In kum khat a pen amau, i, ei US ah pen pongman middle class te bang 40,000, 50,000 cih pen maw, tua gual le cia tua pen ngah haksa lo e maw, tua hi le maw. Zuak le phit phit le le ci mai ni, na sem khol lo tua dan tawh kivakvak thei uh ci ni. En tua khat ei mite a dingin a idea thak khat ci ni. Ni zong khawng ciang khang thak ta dingin a, hoih ding hi ci tua. En a tawpna nitak tu ciangin teng lungdam mahmah i maw. En Pu Mang Sen hun hial bawl ta ding hial i maw taw. Ai ve hi ei. Nuam ta kei hang ina. I gen ding pen tam a cia tam hi na. Tuni a kizo zo lo ding. Hi za zen ina maw. En Pu Daniel Mang i mah a sumin thok nuam zong ci ei. Ci ei. A man pen a pak ka pe lo ina. A suma thok sak zo ding dan he a zi maw. En zing ciang na dong ning ei. A kithoh mah hiam, a kipia mah hiam, a pak maw, sum maw ci maw. Kinai la li teh. Ai ve lungdam ai tuni na ngen a kawm a peuh tun bang bel a 20, 30 a om lai na. In tawp ma deuh ina, a Valentine Day cia tawm khat a gen i. Te mate den in zong bel tawm cilik khat, bang ci de minam vai za deuh maw, hua a laizang kim pawl ah. Sandwich dan bang hileh a laizang ah kikoih khinkhian pua khat om in maw, tua zong nana ciapteh sak un la, na ngaih kik nop uh leh tua kim ah nan pai kik un la. In ken a tawpna ngiat ah kong gen nop khat kiau ah mate. In hih itna i cih pen bang ci ding ia, a yaung a sin a nan ia ta om tuan lo napi na maw. A om tuan lo napi na a hang ina mun khempeuh ah po thei maw. Ina amah pen a kimu lo tawh kibang napi na mun khempeuh po thei cih nopna pen, migilo i sakte tungah zong tua itna pen po thei kawikawi mate. Ina a nuinui a maitaite tungah zong na po thei veve, a maitai ngei lote tungah zong na po thei veve. Amah pen a special ngiat mataw, itna i cih pen special khai ci. Hi ina a tua pen koikoi ah mate i lawmpate hi zong ina, i lawmnute hi zong ina tua itna pen na na tuh leu cin maw. In pasalte bek hi tuh ding cih zong hi tuan lo, numeite hi tuh ding cih zong bek hi tuan lo. Ina pawlkhatte kidemand thei, ei mi sungah bang a tamzaw maw, dena i cih dana, numeite na hong tua cih leuteh ci e. In kei muhna bel hih itnate pawl pen hong tua cih leteh cih zong hi lo ina, ko pasal pawl zong mataw ka hih gemgam veve sam uh hang. Hong tuh leu cin ko tungah zong po thei lua hi cih khat mate. In tua i takteh itna pen a koikoi cih om lo mate, kituh kawikawi ding. Tua hileh itna pen amah pen a khaici pen tuam ci ngiat, nam tuam ngiat i ciang hong po lel ding cih pen tua a tawpna mate. I vaikhak nuam a ngei leh dotna hong bawl lai ve ua ci. Dotna ding tam hong dong lo leng, zalam cia kidot diam nawn lo ding ciang tuni aitang tua zah ci pon ni maw. Ina mai lo muna tua dana a nuam thei ding maw, om sunsun tawh hong en, ai teng tawh bang cia gualnop theih nading ina hanciam ni. Tua hong en ten zong thu na gen nop uh leng zasak leu cin maw, na gen nop valval um leh hun hong kipia ding hi. Dena mai a gen sa dan mate. Mipi a di phattuam nading gen thei ning, gen nuam ing na cih leh hong zasak leu cin hun hong kipia lo ding hi, hun hong kizonsak ding hi cih maw, tua hong theisak nuam ing ei. Ok, lungdam ei leh ina i ZDFI hi mailam kalsuanna Project 2030 mate. Ina hun tawp nading ina Pi Lun Hun nang thungetna tawh nong khum dia. Ok, lungdam, lungdam ei maw leh, thu ngen ni ei leh. Topa, nakpi takin a lungdam ung ei. Ka kipat ma un a nangma kiangah thu kong ngen uh a, ka tawp dong un Topa bangmah nawngkai buaihuainate om loin, hong ente tawh lungnuam sa in a, nuikawm sa in a, Topa Pasian aw, hih live hong mansak na hih manin lungdam ung ei. Zomite ka omna tek vuah Topa aw, a ki-it diamdiam thei ding le Topa aw, khat le khat a kihehpih diamdiam thei dingin a, tuni ka live uh Topa Pasian aw, thupha hong piaksak in. A ngaite in zong Topa aw, itna a khahkhia zo ngiat ding, nu le nupa kikal hi ta leh, tate le nu le pa kikal hi ta leh, Topa aw, nangman ka Zomi sung vuah Topa itna mahmah kisam lua ka hih manun, tua itna in zawhlah nei lo ahi, zawhlah nei lo a, maisak zawh loh nei lo ahih manin a, tuni in a Topa Pasian aw, Zomi sungah nangmah hong it mahmah in a, Topa ka minam uh zong a it ngaungau dingin Topa aw, nangman thupha hong pia lai ta in. Kal khat khit kal khat nong ompih manin lungdam ing. ZDFI in a project ka nei uh 2030 zong Topa nangma min hangin a gualzo gualzawhna hong pia ding na hih manin lungdam ing. Topa, Zomite a omna ciat a buah lungnuam lo mite Topa lungnopna na pia inla, dam lo mite damna hong piaksak inla, tunin sepna bawlnate ah Topa om a bing mite Topa Pasian aw, amah kihonna nong piaksak ding utin zong hih lai mun san panin kong ngen khawm uh hi. Mailamah zong Topa hih bangin ah live te ka khah khop theih nadingun ah Topa ZDF ahi makaite mahmah zong thupha hong piaksak inla, kithutuak semsem le Zogam Zomi adingin na lianpi tak ka sep zawh semsem nadingun ah foundation te a semkhia zo, a phutkhia zo Topa kipawlna muanhuai hong suaksak ta in. Ka Topa i Jesu Khazih min suangin hih live nong zawhte lungdam thu ko kawmin mailam ka nuntakna khempeuh zong kong ki-ap pha uh hi hong san ka Pasian aw. Amen. Amen. Ye, lungdam ei le, next live ah kik zel ni maw. Na. La hong leng an cei maw. Nai na mel et lo, mai mi suan et cim thei keng. Hih sim leitungah nang ka na hoi, lia dang om keng ciang. Taksin thu hi. Kin zong hong lel ning, sim lei mi za tam lai a, kong it pen ahi, sim lei bei dong, nang a ding hi tang. Taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawm in, en kantan khawm ni. Lunglau keng ngai aw, na kiangah kei hong om den ning. Sing dang en lo, ma ciang, suan khawm ni. Mai na mel et lo, mai mi suan et cim thei keng. Hih sim leitungah nang ka na hoi, tang dang om keng ciang. Taksin thu hi. Maw ken zong hong lel ning, sim lei mi